Second voyage. Les paupières fermées, mon souffle s'accélère et l'horloge qui teinte à l'heure régulière me montre que la nuit s'écoule lentement. J'aimerais, au réveil, me livrer un moment, or je reste éveillé. Ne pouvant m'endormir, je profite du temps avant de repartir vers l'horizon lointain, exilant ma pensée loin du monde présent en cette heure avancée. Me voilà très bientôt sur le pont d'un navire, ballotté par le flot que les vagues en délire assaillent par à coups, enivré de fureur, à tel point que je sens en moi naître la peur. Je reste terrassé, saisi par un vertige. D'un geste maladroit, néanmoins, je m'oblige à agripper des mains le bord du bastingage afin de résister aux assauts du tangage. Le bateau se soulève, il plonge dans la mer. La cheminée vomit une fumée d'enfer. Quand l'étrave se perd dans le sein de la lame, que l'esquif frémit, pressentant quelque drame, les hélices hors de l'eau, comme saisies d'ivresse ou d'un affolement, augmentent leur vitesse. Puis, l'étrave paraît, faisant jaillir l'écume dans des bouillonnements pareils à une brume. Les embruns sont portés par les vents en furie qui mordent dans mes chairs. Moi, je les injurie, mais les sons qui s'enfuient de ma gorge serrée sont un pâle reflet de mon âme apeurée. Je voudrais échapper à l'aveugle fureur de tous les éléments qui m'imposent la peur. Or, mes pieds sont si lourds que je reste impuissant à quitter mon endroit, pourtant peu réjouissant. Mes entrailles se nouent, la tête me fait mal. Qu'est-ce qui m'a conduit dans ce monde infernal? Je voudrais m'évader pour trouver la douceur et non un monde fou qui sème la frayeur. Je dois porter entier le poids de la démence, espérant que le ciel usera de clémence pour apaiser les flots qu'agite la tempête, heureuse à me convier à son étrange fête. Je suis désemparé au fond de ce cloaque, sur le pont qui frémit, qui frissonne, qui craque. La fatigue me prend, m'enserre de ses bras. Je lutte un court instant, évitant le faux pas. La paupière abaissée lentement se comprime, puis, sans savoir comment, je sombre dans l'abîme.